apokrifa chiar chhunzomna Esdra le khabu pakhatna thuma hruai Esdra le khabu pakhatna hian Chronicles pahni na bung somthum panga le somthum paruk thu le Nehemia bung rukatanga bung re thu te atangin belle paite nein danglam na nei zeu zeu bok ma se atlang puin azul hle a thu danglam tak kan hmu ero chu bung thum le bung li thu a lalma a inti siak na thu hi ani achunga thu om Josia le Jerusalem tluk chiat Sultan na atanga kirle na lalma alalveng tu te inti siak na temple sak that le hlan Esdra le Sultan dang te kirle thu bung khatna Josian kalhet kut amang thama saberni somle nili ni in Jerusalema lal Josian lalpa choi moinan kalhen kut an manga in thoina rante atala puithiam korha atem pulani tin in thak kwala rongbol tur puithiam te arwat bok temple rongbol thin levia chi te chulal patan a inti thiang himtira Davida fapa Solomonan in asaka chuan tuthlung bom thiang hlim chu ada tir boka an hnena in zon chen to tur ani lo lal Davidan ti dan tur arel afapa Solomonan ro pui taka ati puitlin angkhan lalpa in pathian chu bia ula ami Israel te rongbol sakro u in unaw te Israel mi te rongbol sak thin tura levia chi te chung koruat kwal the angkhan tempula ula kalhen kut beram chu talin in unaw te tan thil hlan chu buat sai sakro u lalpan mosia ashil angkhan kalhen kut chu in mangdon nia ati a chuta omte chu Josian beram no le kel no singthum le bong no sangthum ape a heng hi mi pui le puithiam te le levia chi te hne na athutiam ti puitlin nan lalta ami ape ani temple veng tu Hilkia te Zakaria te le Zekiel te po chuan beram sang ni le zaruk le bong no zathum kut nan puithiam te chu an pe boka sipai ho tulian Kenonia te Semeia le a unaw Nathanael te Hasabia te Okhiel te Zoram te po chuan kalhlen ku ta hlan tur beram sanga le bong zasari levia chi te chu an pe boka an ti dan chu hetiang hian ani Mosia dan bu athupek chuang angin lalpa hne na thil hlan te chu hlan turin puithiam te le levia chi te chu changdoi dim tel lo kengin mipui hma a adan tur anga in chein an chi le kuang in dot dan tur ruat anga in dotin an lo kala zinga chuan an omna tura an om thewa levia chi te chuan ati dan tur ruat angin kalhlen kut satal te chu an roa thirbel le belpuya te in thoina sa chu an kanga a hmui tui hle pungkhom ho chu an sema chu mi hnu chuan an ma ni le an unaw puithiam arona thla te tan sa chu an buat sai le a puithiam te chu zanlai thlengin sathau halin an buaya levia chi te chuan an ma ni tan le an unaw puithiam arona thla te tan sa chu an buat sai ani Davida rel angin tempula hlasami asafa thla te po an omna tur ruata an oma lalai o in asafa te Zakaria te Edinosa te po an omna tura an oma kongka veng tu te po chuan kongka an veng tlata an omna tura ta tu ma an kalson atrulo an unaw levia chi te khan kut sa chu an buat sai sak vek ani chu mini chuan lalpa hne na in thoina lam thil chu an hlan zawa lal Josia thupek angin kalhlen kut chu an hmangani lalpa mai chama in thoina chu an hlana he mitruma Israel mi omve te chuan nisari chung kalhlen kut le changdoi dim tel lo kut chu an hmanga chutiang kalhlen kut chu zol nei Samuel hnu kha chuan Israel ten an nei ngai to lo lal Josia le puithiam te le levia chi te Judai ram mi te le Israel mi Jerusalem a cheng te ne na an man ang chuan Israel lal tu ma in kalhlen kut an hmangai heklo he kalhlen kut hi Josia ro rel kum som pariat kumani ani Josia lal top Josia chu pathian tri mi tak ani a athil ti te chulal pa thati zong ani a man lai chanchin ziak na a Josia lal chung po hian lalpa chunga thil sual tia alaka hel an om thin thu alang bok namle ram azonga an sual zoka lalpa antilung nilawa Israel te chu ashemta ani heng thil hi Josian ati hnu in Euphrates kama Karkemis beiturin ai kupta lal faro athok chhuaka Josia chuan lo dana tuma ai kupta lal chuan thu athona
he thila hian nang Zudalal iron inrol ve na tura omem ni lalpa pathian in nang beiturin mi atir lawa Euphrates lui kama khwa hi beitur kani lalpa ka hne na a oma minorani kirmai ro lalpa chu do dal su ti in Josia ero chon atolai lir a hnuk kir lawa beiturin akal zela zol nei Jeremiah manga lalpa thu soi chu anga isak lawa Megiddo ruama Faro chu adota a Faro sipai ho tu te chuan Josia chu an bei ve ta a lal chuan a chhia hlo te hne na indona atta mi la chuak ro u liam katuar ta ati a chhia hlo te chuan in beina hmun ata chu an la chuak nga la tolai lir pahni na a an da a Jerusalem a an hon puya chuta chuan a thi a thla tu te thlana an phum ta a Josia chu Juda zong in an tra chiama zolnei Jeremiah pu in asun na hla a phua ho tu te le an nu pui tan chu mini atang chuan vo in thlengin Josia sun na chu an sa thin Israel zinga chuan asun na ni ati dana an nei ta a asun na ni ati dana an nei ta a heng thu hi Zudalal te chanchin bu a ziak ani Josia thil ti tin reng ama ti hming thang tu le lalpa dan a hriat thiam zia ti lan na te tun hma a alo ti le heta soite po hi Israel le Juda telal tele khabu a ziak vekani Zudalal zo a haza a hnam pui te chuan Josia fapa zo a haza chu an thlanga apa thlak tu atan lala anda a kumsom hni panga a upa ani Jerusalem a Juda chunga thathum ro a rel tin ai kupta la lina bana Juda te chu tangkarua ke ji sangthum zahni le rangkachak ke ji somthum pahni a choi tira anaw zo akima chu Judaram le Jerusalem lal atana da a Zohayakima chu Jehoiakima chuan puipa deuh te tan ina akhunga a unaw zaria chu ai kupta ramata azumana ala chuaka Zudalal Jehoiakima chu Juda le Jerusalem lal ani in kumsom hni panga ani lalpa mitmu a thil suala ti a ama begin Babylon lal Nebuchadnezzar ra alo thoka dar khaidiat abun tira Babylona ashwaya Nebuchadnezzar chuan lalpa ina bungbel thiang him then khat po a hona Babylona atempula ada a Jehoiakima chanchin thil ser ati bor hlo le pathian za lawa ache dan te chu lalte chanchin buwa achuang Zudalal Jehoiakima kumsom pariat mi Jehoiakiman apalal na chu athlaka Jerusalem a thathum le ni somro rela lalpa mitmu a thil suala ti a kumkhat nuwa Nebuchadnezzar na mana Babylona lalpa ina bungbel thiang him tenen ashwaya Zudalal Zedekiah Juda le Jerusalem lalatan Zedekiah ada a Zedekiah chu kumsom pakhata upa ani kumsom pakhat chung ro rela lalpa mitmu a thil suala ti a zolnei Jeremiah hmanga lalpa thu sei chu apoi salawa Jerusalem chiat lal Nebuchadnezzaran alakarin taka turin lalpa chalin Hezekiah chu chia acham tira mase abo chia a helta a lalpa Israel te pathian thupek te chu abo chelui tak zela mi pui hrai tu te le pui thiam lal te po chuan thil sual le dan lo tam tak ti in thil thiang him poi sak lowa namdang an khuma Jerusalem lalpa temple chu anti bol hloa anma ni le a chen na hmun zo adu awangin an pu te pathian chuan an hne na azwal ko te atir thina mase an lo nui sana azol nei te hmanga lalpan thu a soi po in zol nei te chu an chek sola an kholo na anasatak em awangin atopa ami te chunga athina thokta a anma ni beiturin kaldai lal te chu atir ta a an temple thiang hlim vela an tlangwal te chu an thata tarle no pang a hmeya pa tu ma an zo lo lalpan an hmel ma te kuta ape vekani lalpa ina bungbel thiang hlim zong aliana te thuthlung bom cheina te le nalsum da khom te nen Babylona an hon feka lalpa in chu an hala Jerusalem kul te chu an ti chhe veka a thirna insang te po an hal chhia a amoina zong chu a chhezota Persia mi ten aram an ron lak sakma chuan Nebuchadnezzar chuan tha bangla nung te chu Babylona ashwaya atan le afa te tan boya asiama sabat ser lo chung kumsari
kum som sari chung ram chu arwa kang ti alalpa thu Jeremiah soikha alo thlengta ani bung ni na judate kir torin lal kuran thu ape babulana persia lal kura alalkum khatna lalpan Jeremiah manga thu asoikha alo thlengta lal kura chuan arampuma thu apuan tira cher chwa torin aziaka hi persia lal kura thu pek chu ani Israel te lalpa chungnung bera chuan khovel lala misiama judairama Jerusalema atan in saturin mitirani nangni ami te to photne na lalpa chu omsela judairama Jerusalema kal chho ula Israel te lalpa Jerusalema lalpa tan in saru ami te saltang to po kir tur tan puingai chu athen omten rang ka chakte tangkarwa tele thilpek dangte sakortele bungro phurran tenen Jerusalema lalpa temple hlanata na anda shante chu pero se ti in ti chuan Juda le Benjamin hnamjing an chi puite puithiam te Levia chi te le lalpan temple satura anril ru acho tho te chu Jerusalem lalpa in satur chuan an in siam ta a an then om te chuan kong tin reng in an puya tangkarwa te rangkachak te sakorte bungro phur chi ran te an pe a tin mitam takin an thutiam hlen nan thilpek an petreu boka lalkura chuan lalpa ina bungbel thiang hnim nebukat nezaran Jerusalem ta alak milem tempula ada te kha ape boka aron la chuaka asum vongtu mithada ape a ani chuan judairam lar sap ses bazara ahlana heti za thi ani rangkachak no sang tangkarober bu somthum tangkarober bu sang ni zali le som bungbel dang sang khat awain rangkachak le tangkarwa bungbel sanga zali somruk pakwa ani chungchu babulon atangin Jerusalema ses bazara chuan saltang tanen akalpuya Jerusalem din le dalna Persia lal arte Jerusia hunlain bislamate mithadate tabelate rehumate bitithate ziaktu simsayate le samari hotu tele mundanga antho puite chuan judairam le Jerusalem judate soiserin le kha anjiaka hetiangin lalber arte Jerusia ichia hlo thuziak tu rehumate ziaktu simsayate anrorel puite le Koel Suria le Phoenicia rorel to te chuan iram kalsanta judate chu Jerusalema anlo thlenga he kho pui swal le helmang hi an sathale ta ti puza em kan ron thil che ani akot thlerte akul te an siam tha a temple lungphum an phum me kani he kho pui hi sak thata ni a akul te siam zo ani chuan chhia choyan banganga lallaka po an hel mayang nakal zel ani awangin he thil poimo hi thla thlam lowa puza omber ron thil che trurin kan hria ani truli ti chuan ima ami te thuziak zon chu ani sela lekha hlui da khom na a heng thil hi mu ang he khopui hian thu nei tu te ado dal thina lalte le ram dang te ati boy thin mana tangin judaten helna le indo tan hun khura an mang thin ani chu atluk chat chan po ani tuna puza omber he khopui hi sak that le ani a akul te din le ani chuan Koel Suria le Phoeniki ithleng theilawang ti kan ron hril che ani ti in tinlal chuan thuziak vongtu rehumate bisile thate ziaktu simsayate Samaria le Suria le Phoenicia antho puite chu hetiang hian a changa in lekha ka han chiarin ka han zo tira he kho pui hian manlai ata to achungalalte ado dal fawa chutami te chuan helna le indona anti chuak thina lo ni renge Jerusalema lal chak tak lainat na nei lo te an om thina chungmi te chuan Koel Suria le Phoeniki te an opa chhia te an la thin chuwangin in mi soite hi kho puidin lo turin thu ka pe e he thupek hi an oi ngei nan atul apiang ti ang chau helai buaina chhuana hun hilal tan a hnok sak lo nan ti in lal arte Jerusia le kha an chiar chuan rehumate ziaktu simsaya tele an tho puite chu sakor chungchuang mi tele sipairwal dang tam tak nen Jerusalem panin an chuaka in satu te chu an choltir ta a temple sak chu Persia lal daria ro rel kum hni na thlengin an khailak ta